Vengbuk 2-a inthokin hring takin Pathien inpakna hla ei hang ngaithlak a. Gilgal Venghai hla hung sak lem kha chu ka piengthar hlim laia ka lam nasatna a na. Kawlthei kunga dam, bang lera dam ka lawnpui hlan a. Ringtuhai aw, zam lovin fe pei ei tih. Zam lova fe pei dinga mi ṭhuoina a na Lalpan hi hla thu hi ropui ka tia, ka lungril zuk suk thar lein ka hriet a. Chuong bawk chun Kanan Venghai hla hung sak khawm kha ka lungril mi zuk tawk zawktu um a. Zion nauhai chau naw chun lawmna tak an nei naw e. Zion nau lovin lawm ei tum hi chun khawthaw a nih. Hlimna le lawmna hi a neitu an um a, tu ham an na, Zion nauhai an nih. Chuleiin chun Zion nauhai hai an hlim a, an lawm a, Pathien inpak hi an tha fan el a nih ti kha a hang suk chieng hlein ka hriet a. Lawm um ka hei ti em em a nih. Inkhawm ei tam a, hi vawizan lem chu zan tin hin ei la pung pei a. Khawte inkhawmpui ang deu ding ei na. Khawte a khawm inkhawmpui hang nei chu ei tam deu deu, ei tam deu deu a. Pathienni zana hall bang ei nam thlak a, ei ṭhek a. Thawṭanni chun ei re rip ang khan. Pathienni zan chena phul ei ta, Thawṭanni a inthawk chu ei re ṭhap ding a na, a um dan hi. Leiin chun hun tlawmte ei la nei hi inhawm thaw taka Pathien in hung hnai pei dingin ka hang fiel thar cheu ni raw se. Chanchin Ṭha Luka bung 19, chang 3 le chang 4, Zakai chanchina inthokin Pathien thu ei hang ngaithlak ding a nih. Ka tiem zo phat leh ei nunghak Florence Sungte ka ram min hning naw ni. Iengkim ka tuokhai hi ama hrietpui ka nih tiin Pathien inpakna hla sak dingin ei fiel ding a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 19, chang 3 le chang 4. Chun Isu chu mi ieng ang am a nih hmu a tum a. Mipui leiin ama hlak an hnuoi si a, a hmu thei naw a. Chuongchun a tlan khal a, a en dingin theichang lera a lawn a, chu lampui chu a hung hraw ding a ni si a. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Zakai hringnunin Lalpa hang beiseina hi ka ngaituo a. Siekhawnhai hotu lien nina, officer nina a ṭhung veng veng ta naw reng reng a. Lal Isu hmu theina ding a ni phawt chun a tlan khal a, tlan khal chau a hun tawk nawh. Theichang lera a lawn a, a la hang ti nawk a. Beisei naw sien khang khan pu naw reng reng a tih. Siekhawnhai hotu pakhat, a beiseituhai chun Lal Isu an hmu hlak. Hallelujah. Le ei nunghak Florence mi hung suok pek sien la. Iengkim ka tuokhai hi ama hrietpui ka nih. Annihai hi tulai chu rawngbawlna ei hang inthlawppui a na. Vawizan hawm ditsakna ei hang inhlan a nih. A zawm thei theiin ṭhung pum khan lo hang zawm ei ta. Ei hriet sa, ei sak thei seng sa ni kha. ban rel naw ni, ka ram inhning naw ni, ka nun buoi ngai naw ni, iengkim ka tuokhai hi ama hrietpui ka nih. Ka humhimna Lalpa, ka nun chawlna thuruk, lungngai nia chawlna, buoina nia himna. Ka chengna nang i nih, ka lungpui nghet i nih. Amen. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka Lal ban rel naw ni, ka ram inhning naw ni, ka nun buoi ngai naw ni, iengkim ka tuokhai hi ama hrietpui ka nih. Ka humhimna Lalpa, ka nun chawlna thuruk. Lungril chawlngai Lalpan pe phal sien che. Lalpan pe phal sien che. Damlai tlung lam zan thim, engin inchang sien la, ruotui nuhnung changin hringnun par suok raw se. Amen. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka Lal ban rel naw ni, ka ram inhning naw ni, ka nun buoi ngai naw ni, iengkim ka tuokhai hi ama hrietpui ka nih. Iengkim ka tuokhai hi Lalpa hrietpui ka nih. Lalpan ropuina chang raw se. Hebrai bung 12 chang 18 ei tiem chun, nangni chu tlang tawk thei, kuta them thei sum dum dam, inthimna dam, thlipuihai umna hmuna tlung in ni si naw a. Zion tlang dam, Pathien hring khuo van Jerusalem thar, tiem seng lo vantirko inkhawmpui, nautir vana hming chuong umna dam, thisen the Abel thisen neka ṭha lem kuoma dam, Isu Krista thuthlung thar palai kuoma tlung in ni lem a tih. Pathien hmingin pakin um raw se. Sinai tlang chu kutin mi'n a them chun a thi ding. Pathienin dan 10 a mihai a pekna tlang thienghlim ser hran a nih. Ran khawmin them sien a thi ding a na. Sinai tlang kuta them thei lo tlang chu mi'n a tawk chun a thi ngai a. Chu tlanga Pathienin Mosie kuoma a dan pek chun van a mi thak tlung zo ta si naw leiin, tlang tawk thei lo, lunginsietna dana hung inlang suok, Pathien hring khuo van Jerusalem thar tlung dingin thisenin a hawng ta zalenna ram, chu hmun chang ve ding chun unau, vawizan hin Lalpan a ko che a. Ama beiseituhai ta dingin chu kawt chu Lalpan a hawng zing bawk a. Vawizan hun chenga ṭhat tieng pan thei lo, mizie danglam chuong lo, la hrisel deu deu hi iem a san ning a ta. Khi tak hin i lan leng ve a, i ṭhat hun hi Lalpan a nghak a. I fel hun Lalpan a nghak a. Sima ama kuom i pan theina dingin Pathien hring khuo van Jerusalem thar kawt hi i ta dingin Lalpan a hawng a nih. Zangaina a thlawn a nih. Hla ropui tak, Pathien thu ropui taka inthawka hung suok a tling a ni hi hla hi. Lal Isuin Jeriko khuo a pan lai khan, Jeriko khuo kha cham loa fe thleng ding a na. A san chu Jeriko a hang tlung hma khan mipui tam takin an bawr a, an zui hut hut a. Mitdel Bartimai an ta. Mipui lawn ri, Isu Krista hnungzuituhai lawn ri a hang hriet khan, Nazareth Isu fe a nih ti hi hrietna lel a nih. Isu Krista hnungzuituhai lawn ri hin Lal Isu ṭhang a nih ti hi hriet a nih. Kohranhai ei rawngbawlna ri, ei lam ri, ei kutben ri, ei hlasak ri, Pathien ei chawimawina ri hin Lal Isu ei ni lai a um ve a nih ti hi mi'n hre raw hai se. Bartimai'n a hriet tak kha mipui lawn ri a nih. Ana chu Lal Isu lawn ve a nih ti hi a hriet sa tlat. Nupui papuihai kutben ri ringawt hre naw ro. An kutben rikna kawla khan Lal Isu ri hi hre sa inla chu unauhai. Chu chun beiseina mi siem pek ding naw. Lal Isu fe a nih ti hriet a, khek phut a. Isu Davida naupa, mi lunginsiet rawh, tiin a khek a nih. Chu laia Isu hnungzuituhai chun an lo inzapui deu ni ti, mitdel ni bawk, kutdaw ni bawk, lam sira ṭhung ve mei mei. To ta rawh, to rawh, khek khek naw rawh an ta, khap an tum a. To rawh an ti leh a khek inring sawt a. Khek ta naw rawh an ti leh a awr nawk a. A san chu a beisei tak pa ri hriet tlat an na. Zan ril laia berampu Bethlehem phula riekhai kha vantieng riin a hung ṭhawng ei ti ni kha. Vantieng thil riin a hung ṭhawng. Zal riu riu ngaina um ta le, ngai dingin an tho ta. Isu ke pen ri a hriet chun to rawh tia to chin ta naw. Lalpa ṭhatna hi mi'n a hriet chieng pha chun unauhai, tlang zarel a dawn naw a, mi'n iengtin am mi ngai an ta ti dawn naw a, inzak inphak a dawn naw a, a beisei pa kut thilthawtheina sawr dingin a khek suok hlak a nih. Isu Davida naupa, mi lunginsiet rawh. Lal Isu chu a ngir phat a. Ziek dang ei en chun, lungmuong takin um ta rawh, a ko che a nih, an ti a nih. Lal Isu'n a ko a, a ko che a nih an ta. A puon sil lai kha, a kutdaw puon kha, a mitdel puon kha a the thlak a, Lal Isu kuom tieng a tlan phei a. Krista beiseituhai Lalpa kona rawl ri hriet pha chun, khawvel thuom hlui hi mi'n a hlip naw thei le. Hlahai Hla bung 5 chang 3 chang 4 kha ei tiem chun iengtin am a ti a. Ka hmangai tak chun kawt chu hung nawk e, hawng pek dingin ka lungril a chang a. Chuongchun kawt kalna bawka chun ka chel a, hung lut rawh ka hmangai, ka va thu, ka ṭha famkim, ka ti a. Chuongchun kawtkhara chun ka kut chu ka rawl dawk a. Nisienlakhawm ka hmangai tak chun ka kut chel ngam loin a lo intawl hmang a, a ta. Amiruokchu hi chang 4 khan ei hang tiem kai nawk chun chuongchun ka hmangai tak chu ka hmu ta. A kuta chun ka chel ta a, a nu puon in ka tlungpui hma khat chun ama chu inthla ta naw ning a, a ta. Chu zo chun, chuongchun ka hmangai tak hma bula chun ka silfenhai chu ka hlip ta a, a ti hi ei hmu a nih. Khawvel ṭawng deuin zuk la naw ro chu tak chu. Ka hmangai tak hma bula chun ka silfen ka hlip ta a. Krista hmangai tak rawl mi'n a hriet phat chun, depdena thuom an bel an bel ta ngai nawh. Thabona thuom an bel an bel ta ngai nawh. Mi'n mi thaw pek hai sien la, mi ṭhangpui hai sien, mi pe sien, mi paw sien, mi'n pak sien, mi chawimawi sien ti puon hlui a the thlak hlak. Krista puon thar hlaw dingin Lal Isu kuoma pan. Ieng am thaw pek lang che i nuom a, Lalpa, hmu thei ka nuom a nih. Ei unauhai ṭawng pakhat Bible ka zuk enna a chun, Lal Isun ieng am thaw pek lang che i nuom a, a ti khan, Lalpa, hmu thei che ka nuom a nih, tiin an ziek a. Ei Bible-a khan hmu thei ka nuom a nih. Lalpa, hmu thei ka nuom a nih. Mi hmu hmu hi ka hmu ve nuom a nih. Ka hmu naw sawt ta em el a. Mihai hmu hmu a hmu a, Lal Isu ropuina le thilthawtheina a hmu ding khawma a mit a var a ṭul a nih. Lalpa ṭhatna le thilthawtheina hmu fe dingin, Lalpan vawizanin thlarauva ei mit mi sukvar pek sien la. Krista hmu fetuhaiin an thuom an hlip hlak a ni kha ti. Chuongchun a hmu thei ta nghal a ti chu. A damdawi chu va awl em em de aw. Ni khat ni khan ei venga mitdel reng ni lo, hming zuk suklang dal ka ti. Zunthlumhai hung ṭuongin sang leiin a mitin a thil hmu hung buoi ta a. Chu thu chun mi hril a. Ka zu pan a, ṭawngṭaina khawm ka zu nei pek a. Ka kuoma thil hril chu tu chen hin ka lungril a cham a. Mitin ei hang hmu thei naw chun iengkim hlutna hi um ta naw. Ei kuta pawisa hung lut a, 500 amani, 100 amani, 50 amani hlak ei hriet ta naw, a hlutna um naw. Khawvel mawi ei ti le, ropui ei tina le, a hlu ei lo tihai khu ei mitin lo hmu hlei a nih. A lo hmu thei lei a nih ti a hril chu vawisun chen hin ka lungril a cham a nih. Khawvel thilin hnar a va um de aw, dit a va um de aw, nei ve lang i ti po po khu kha i hmu thei lei a ni kha. Hienga var khu ngai um lai tak lai dawng thei a hei inthim khuk chu aw. Ka account-a sum chu zat hung lut sien ti hi lungril a um naw reng reng, ei inham buoi vawng a nih. Papui pahni aiman an fe a. Mei an theinghil a. Inthim hnuoia vadung an hung hraw tung a, hei inthim dan chu ruolpan. An thim taluo hi hieng hieng kan hei inmei a. Kan man thei a nih ti chu. A van thim awm deu, inthimna kan man chat chat. Khang khu khan kan hung intul kai pei a tin. An thim awm rem rem. Lalpa ropuina a hung hmu fe theina dingin hmu thei ka nuom a nih. Hmu thei ta rawh, i ringna i dampui a ta. Kar loin a hmu thei ta nghal a. Pathienin pa pei pumin a sukdamtu zui ta. Lalpa mi'n damna a chang phat chun, sukdamtu naw hi zui pei a nei ta le. Thlarauin a mi sukdam ei ta, hlimna lawmna ei dawng a kohranhaiin. Krista hnung zui ta loa khawvel lampui tienga van kai ding tho kan nawm tia ke ei pen nghal khu hi mak ka ti zawng tak a nih. Lal Isu sukdamhai reng reng kha a tieng an ṭhang chat chat a nih. A mi sukdamtu ama ni ti hriet chiengna hin a hnung zui nei. Chu chun a zui nghal hlak a nih. Chuleiin chun vawizan hin unauhai, hringna i nei tam? Lalpa damna i chang ta maw? Ama ropuina i hmu ta maw? I mit Lalpan a sukvar ta ni chun, thil ropui tak i chunga thaw pektu che zui dingin inbuotsai rawh. Isu hnung zui lawn suol an um ngai naw a, chang suol an um ngai naw a, ṭawng suol a um ngai bawk naw a. Khawvel lampui mihriemin a siem ei hraw phat phat hin an nawm lam ei inhmang hlak. En ro, khi khin a tungin lam a fe nih. Ei prayer mountain khin ei ti ti. Khu khi maw, National Highway ni lo. Ei upahai, ei hotuhai remruotna lam khi ei siem tung, prayer mountain ei siem. Hang hraw ro kuk hi. Hraw hrawngin ta tawp kuk naw ni. Eini rawi lam siem reng reng chu tawp hun a nei. Hraw hraw chin naw. Khu va khu chu hraw ro. National Highway khu. Hi tieng i fe le Aizawl tlung i ta. Hi tieng i fe le Burma tlung i ta. Hi tieng i fe le Imphal. I kawi thla an le Silchar. Fe sei deu deu i ta, lam hi tam deu deu a ta, lien deu deu a ta, National Highway khu tawp mei mei le. Sawrkar pa lampui siem chun tawp chin a nei ngai nawh. Eini rawi an hman hmanin bawngtuthlawa ei siem lampui hin chu tawp chin a nei hlak. Nanga dit dan lampui i hraw pha chun tawp hun la nei a ta, beidongna le lungngainain tawp a tih. Lalpa lampui siema Krista hnung i zui pha khan i zui a ni phawt chun i tawpna chu van khawpui ning a ta, a chun sakhming an lam phat ka um la ti ngi ti. Krista hnung a zui ta. An fe pei. Jeriko khuo an zuk tlung, chamsawng lo ding a fe thleng ding. Zakai hai veng a zuk tlung. Isu hi mi ieng ang amani hmu hi a nuom ta bek bek. Number 1-a a office an khar phawt a. Siekhon hai, siekhon laia pakhat chau khawm an naw Zakai khu hi. An hotupa ni. Mei mei an le. Vawisun Nazareth Isu hung ding i va ti a, sien am e office working day ni chawl thei an nawh. Second Saturday a na i chawhnung tieng hung raw se dam ti thei ve chu ni. A lien em. Ka ina chun bu fak a lo fiel ka ti, ti thei chu ni. Ama program anga Isun tuokpui a tum nawh. Lal Isu program-a khan ama khan deng lut tawp el a nih. Sun lam hi um naw hrim. Eini chu Lalpan mi hei pawl mi tang tum khawmin ei inhman naw em a. Ei inhman hun aman hman bik ta ngai bawk lo, ei inthel. Ei thel inzing hlak a nih. Zakaiin a hmu nuomna san tak chu ieng ang mi am, mi ieng ang am a na ti hi hmu nuom a. A office a khar a, kha nia hamṭhatna a hmu ding popo ang chan phawt a. Pharisai le lekha ziektuhai hmu dan chun, aw, Zakai tuol lem kha chu chun an hraw chang hin maw, a ur deuhai lem Zakai in tieng hi en khawm an en ngai nawh. A san chu mi suol hmu an hmuna. An kuna hin kun to ṭawkin an fe khel el. A Zakai mipui lai hung inzel lut ve kha chu chu. E, hotupa hma tieng hung ṭhung rawh. Hi hi lam hi hung hraw ding an ti naw reng reng. Lal Isu hmu ve dingin an ditsak pei nawh. A kuoma ngir khawm khu kha mualphona a nih. Ana chu Lal Isu mamaw ve tlat si a. Krista beiseituhai hi unauhai, vawizan hin ngaituo ṭha ngei ei tiu. Ei biekin la hung tlung thei chin hi chu maw unauhai zie um tak ei nih. Pathien biekin khawm tlung zo ta lo. Sung inkhawmna maicham khawm nei thei ta lo. Nu le pahai common room-a an um le tuol tieng ngawta ṭhang el tahai. Pathien mamaw ve sihaiin Lalpa an hmu theina dingin iem a na ei thaw ding ti. Hi hi poimaw a nih. Kha hma khan Lamka-a biel, Lamka station-a ka um lai khan, ka sunghai Aizawl-a Christmas hmangin an fe a. Thla khat an va um a. Thlai chu i thei ang angin lo sawng lan ta, alu pum khat an mi maksan pek a. Hang sunga hang thaw vel hi buoithlak em a. Zan tieng khawlai ka va leng a, Lamka khi ei upa ruol nei mawi hai ina. In mi kona chu kong fak tho a ngai a ni hi. Thlai sunga buoithlak ka ta, ni raw se ta. Ka fak a. A zing tieng a sak a kan sawn a. Chu zo khin kan sawn nawk a. Kohran khi in 50 chuong an na ka fak kim hman nawk. Thla khat sung khan. Ana hme hek nawk khawp el, thla khat sungin alu pum khat kha ka hme zo naw a. An hung inlawi chen khan chu lo kak rak an ta. An dawn dawk ta. Tuk khat chu Shillong-a rawngbawl dingin an mi ko a, nuhmei khawmpui. Ni 23-in Shillong a inthawk ka hung kir a, Guwahati a inthawkin. Ni 24 hun awl ka nei a, bazar kaia zakuo thar kekawr thar hei ti hlak chu thil awm ni ta lo nuom a, papui hnungin. Lalpa, zinga ni khat hun awl ka nei, free sin mi pe rawh, ka ta. Chu zan chun Pathien kuoma ka ṭawngṭai a nih. Zingkar kawt inhma deu dar 4 le dar 5 inkara kan gate hi hung nawk, ka hung nawk a, mi pakhatin pei lo deuin hieng hin parda ka hawk a, ka hang en chun zu rui a na, eini mi ni. A bal bawk, chir hak kai le. Ka lungril ni hi hi ni tang a ti, zani zana ka ṭawngṭaina Lalpan a mi dawnna ka ta, ka pei ta naw khawp el a. A rim inhnik deu le a mawi deu dam hung tir lut sien chu fu ding a na. Gate ka va hawng, tu am a ni le, iem a ni le, ieng thil am a ni le ka ta. A, ka nun hi ka nghawk a nih. Pathien thu mi hril la, ka nun hi sim lang ka nuom a nih, a ta, hung rawh, ka ta, ka ko lut a. Khang thi thlasik dei lai ring uel a, tui ka khai a, intuoi rawng buk ka che ka ta. An tuoi a, ka buk khum a, tui an sil a, khu hlut hlutin a dei bawk. Zu rui har zo lo khawpa inruihai khu aw, thlasik lai tui dei buk khum chu aw, an har taluo, thaw sin ro. Har deu a nih. A ṭawng a fe fawk el sawt an le. Nala hung tlakna bal hlum vang el khan a. Ka zakuo kan hak tir, ka kekawr kan bun tir. Meiphu ka sem ang, awi thawk khan ang lum deu a. Zial chak a um a ni ta, ka zun chawk pek a, hawp a. Banghai ka hi na hang en vel a, pastor hi in hang inti a nangni rawi hi. A mi hung ti ṭan a na, a na ke han ti sien la chu ka tir dawk ding ti. I mi i hril a, tu ni lum ta phinga, i nuom nuomin hram ka ta. Kei chu pastor hi chu ienga ka ngai lo a na. A ni ngei maw, kei khawm zu rui hi chu ienga hin chu ka ngai naw khawp el. A lungsen reng khawm ni naw ni, mi fe tum reng ning a tih. A tha khawmin ka ṭi che le mi ta. I ti tak tak maw ka ta, aw ta. Kan hang inbun an ta kha ti. Zu rimin nam del ka ek thluk tawp a. E, pastor pa ka hne naw che ni ta. Ṭhungna kia khan a bawk lai te ta, hi lai hi a hung pawng a pawp mi ta chi te. Chu zo chun counselling kan thaw a. Pathien thu hril lai chu sawl um pawl tak a la ni kha kha. Inbun phawt a ngai a. Darkar 1 vel kan inpawl hnungin Pathien kuoma hang ṭawngṭai a, Lalpa i ta ka nih. Pathien beiseina neia Lalpa hei inpawlpui a. Lalpa a hang hmu fe chun vawisun chen hin a nun hlui a kir ta naw a. Hril tlang law law ka tih. Ei kohrana an nupain missionary puitling pakhat tu ku hin an chawm a nih. Kan buonpui lai chu ka thaw fuk pawl tak ning a ti ka tin ta kha pa kha. Zakai hung entu, Isu hi mi ieng ang am a na hmu nuom a nih. Mi ieng ang am a na Lal Isu hi tia hmu nuomtu pa kha, Lal Isu le hang intawng che khan chun, ama kha ieng ang mi am a na ti kha an langsar ta. Isu mi nina nekin la Zakai nina a langsar ta. Mak tak. Lalpa hi a hmu chiengtu tuhai chu Lalpa hmaa an nina hi a langsar hlak a. Suong ding reng ka nei naw, mi suol el ka ni Lalpa ti naw hi hril ding nei ta ngai le. Ang tlan khal lai vel ding ka ngaituo dung tawi le a. Hmu nuom chu um ngawt a tih, video an lo lan la maw. En ro Zakai ku i thlalak an hi piengthar hma a tin la. Thaw vel deu zek zek ding a. Hi nang dak a ta, a hma khan pa insang deu lo um a ta, hang phet a ta, pakhatin lo hli nawk a ta, tlan khal a ta. Kha laiin buoi siet ding dan kha. A Isu laka fe liem el ding ta bawk si. Thaw ngaina um naw khaw he. Thei chang ler khan lawn ta tawp el a nih. Sikhawnhai hotu lien, officer lien. Thei chang kunga hang inṭhung kuk el ding chu ngaituo chun rinum deu ding a nih. Ei local chair saw lai electric ban a sawn tieng tieng lo ṭhung kuk sien la chu ler a aw hmun la. E, hi hi chu TNT camp tieng ei thun vat thawn vat a ngai. Chu chu rama chun a um a nih Zakai. A Pathien Pathien beiseina hin inzakin phak a dawn nawh. Tlang zarel a dawn nawh. Mi'n iengtin am an mi ngai ding ti hi a uksak nawh. Isu hi buoipui tawp el a nih. Lal Isu ei buoipuina hin unauhai, ni rawi chu veng ei hau ta lo lei ku hi naw. Eini ding ei ni phak naw. Va ak khawm a fimkhur ta lo a thau thei naw ti ang deu hlek. Ringtu khawm fimkhur ta lo reng reng chu thlarau hin mik cher. A kut ruok pawl hin ni zat zat hlak a nih. Theichang kunga lo inṭhung. Beiseina tak tak neitu Zakai a umna theichang kung kha. Lal Isu kha kun rutin zuk lawn el awm tak ka ti ni, khi hin a tungna tang kher hi. A beiseituhai hi a hmu nal el hlak a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Ṭhungna tlar khata mi zatel ṭhung lai khawm, hringna a ama beiseitu ṭhungna hi chu Lalpan a hmu ṭhel ngai nawh. A zuk hmu fut chat el hlak a ni, mak khawp el a nih. Zakai, hung ṭum rawh. A ko chieng khawp el, hung ṭum ta la ti el khawm a na, a hming kha Zakai. Zakai a hung ṭum a, Lal Isu le an intlawn char khan mi ṭha, mi fel, sim ding nei lo khawpa ṭha inti ruol ku kha aw. An lawn ṭha nuom naw nghal a nih. Zakai an ni lai ang ṭhang khan chun chair ma lam pei. A hi pa hi la hei ko a. Zani zana ei pawisa hlep ru zo chau. Kei chu zui zui khawm gui ka pei ta le. Sikhawn hotuhai rawi laia hang ṭhang ve. An chair zing, an zui zing. Zakai a ṭhang hma po khan chun tha fan an nawm. Bartimai kuoma hung tlung chen dam khan chu aw, assistant speaker ang deua la ṭhang an nih. To ṭawk ṭawk rawh, thlamuong takin um rawh, an fel a nih. Zakai hang ṭhang char khan chu chair ro le ti ngai naw reng reng, chair nghal. Zakai khan hnawksak an ti a, Lal Isu ruok chun i ina ka tlung ding a nih ti. Pathien hmingin pakin um raw se. Unauhai, i tieng min ṭhang naw a, ei lo hnawksak deu chang khawm ku hin maw. Ei ina Lal Isu tlung phawt phawt hin chu hun a nel a nih. Isu um lona insung hi tam an ta aw. Isu ṭhang ve lona lawng hi a tam an ta aw, unauhai. Mipui leia Zakai theichang lera lawnna ram hi ka ngaituo chu ti. Kha ni ku khan Zakai ku kha dungin sang tak ni sien chu theichang chu lawn naw ding chu na. Figure ṭha tak tak hang en khawma awm deu deu khan lo va ṭhang rawn si. A Zakai hli tawk chauin an lo va ngir bawk. Tulai ringtu nun ei hang en a, mi tam takin thlarau malsawmna an dawng thei nawna dam, mi tam takin Lal Isu an hmu thei nawna dam, mi tam takin kohran rama khawm an tlangnel thei ta ngai lona hi hang en a. Aw, kohran tin ei hang en a, hiengin ei thlengpui awt mek ei hang en hin chu aw. Dungin sang tamna chu dungin hnuoi hi chun hli deu zat zat a nih. A theichang kunga um remchang naw lem chun hi a buoi pei ding chun. Ram tina hin phun furil inla a ṭha ta ding a nih ti dam ngaituo. A dungin sang ruol hlak chu aw, aw hle ka nei a nih ti tum lo hai. A Zakai hlak chun zuk inhem met ro a ti le, hi laia dungin sang deu an hem le, a khela kan nekan sang a lo um nawk. Phet awng ruol hlak ni bawk lo. Zakai ta ding chun theichang kunga inthawk Lal Isu ṭul a nih. Unauhai, ieng kawnga inthawkin am Lal Isu hi i hmu ding a na? Mi pek zat zat pea hmu dingin i tlin dal thei. Mi thaw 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 ve dingin i ngirhmun a phak dal thei. Lungril taka ama beiseina hin Lal Isu hmu thei a nih. Lungril taka ama beiseina hin Lal Isu le intuok inla, vawisun hin i ina ka tlung ding a nih. Zakai, hung ṭum rawh. Zakai ku aw mawng kham ta leia ṭum an le ko ṭum a nih. Ko naw sien la chu la ṭum hlak a tih. Hung ṭum rawh tituin order a pek a, order hmuin a ṭum a. Pastor Hrangdailo nang hril lem chu, Zakai hung ṭum rawh ti khan, a ka ka lak law em a ti naw hrim hrim a ni ta. Lak law nei naw, ieng leiin am a hmu tum pan a ko. Lalpa rawl hi unauhai, A beiseituhai kuoma a tlung pha chun laklaw um ta ngai naw nih. A insunga hei tlung ta le. Ama mamaw em em tu, Lal Isu mamaw em em tu Zakai insunga Lal Isu hang lut char khan, ama hung zuitu Farisai lekha ziek pawl le thiempu hona honhai kha maw, chir sup en ro. Hleprupa insunga fa ding le dawn dingin a lut a ni saw. Mosie dana inthoka phalhang hul hin a nang khai chun Isun lang ta. An inkhi tling thei ta na. Eini hman ei lut nuom naw na. Pathien Naupa Messia hei lut a na. Hi hi maw Judahai lal. An ring thei ta naw ri. A san chu maw, anni ti dana Lal Isu kha thlarau bohmangin zawngtir an tum tlat a na. A Isun a zawng tum dan zui pei lo hai. Pa pakhatin saku chang a kam a. A chang zuk kapna ding, a tukkawt hei siemna ding tak, a zuk vuok burna ding kha lung a chang a, chang a um a. A buoithlak a ta. A saku kawng tak kha a hnaw ping a. A zat ve hi tieng inthokin a kawng kha zuk man a. A zat ve a saku na i siem, a zat ve ama siem. Hieng hin zuk dai vat el ka ti. Lai hin a kam an hoi deu a ta. Chang a kam a hang en khawm a. A khan ngei a saku khawm an lang ṭep a ni ti ta. A zinga chun a makpa ṭhuoi a. Saiip chawi rawh, a zawnna ding le, a ta. An va en hlak chun lo awk reng reng lo. E to rawh. An phalam deu a ni ti hi lai lan hnawk deu a ta. Fai hlum vangin lam kha ei siem ṭha nawk a, chang ang kam ṭha nawk a. A zinga khan chu insiem pumin hung sien ham tu hin chu lo awk ta reng reng a ti, hraw ṭhel naw a ni ta. A zinga makpa le bawk an va en nawk a, lo awk nawk lo. A hazat putin, hi saku ti kher lawm lawm ku hi, paka rawta siem pek a, a beisei deu ning a ti ta. Saku hmana ama kawng ni lo a hraw naw chun, Farisai ruol inti mi fel tangkawng ruol lampui siema Isu hung naw ta lo a ti. A Isu fena lampui an pei le zui law law raw hai sen. Nang khawm Lal Isu ti dan hi zui pei le zui law law rawh. I ti danin um tir tir naw rawh. Nuom naw ni. I neka fel han an lo hlawsam nan tak. Lalpa chun thaw la, khan thaw la, chun thaw la. Ei chowkidar pa hi ang ka ti hlak a ni em an sa. A ti danin nangin pe phawt la, i ti dan kha Lalpan a pawm ding a ni nawm. Eini chu ei thu thu a hema ama ti dan hnawl ei tum nawk. En ro, si, hlepru ina lut saw fa ding le dawn dingin. An chir sup sup. Lal Isun Zakai a tlung chil char kuan chir an ṭan el a nih. Lalpa beiseituhai kuoma Lal Isu tlung char ku khan aw hektu dotu an pung el a nih. Kristien ram hi hang en tu. Chanchin ṭha buoipui nawhai neka a buoipuihai ngaiven an hlaw pei el ram ku hi. Suknar hrisel an hlaw pei el ram ku hi. Ram inhmu po lo naw chu tlung a ni ti. Zakai hlak chu aw, ieng ang mi am a ni ta Lal Isu hei en chun. A Isu kha ieng mi am a na ti ka hriet khawm hre man naw ni, ama nina kuo langsar awr nghal a nih. Isu na hei en chu ngir phat el. Lal Isu hmutu hi chu aw, thungin ken ching lir veng veng ngai naw re. Ngir phat a. Testimony hi hril thla zung zung. Lalpa, ka sum zat ve, pasihai kuoma. Hallelujah. Lalpa hmu fietu indik tak chu mihai ta dinga malsawmna ni dingin a hung inthlak danglam ta. A zat ve a la nei a, a zat ve pasihai kuoma ka pek ding. Chu a zat ve a la nei a inthawk khan ka hlepruknahai kuoma a let lin rul ka ti lang ti naw. Chang chu hau ta naw ngawt a tih. Lal Isun a tlung chilhai ku hi an hlawk duk duk ngai nawh. A phawr dawk pek a, an nina a tarlang a, Lalpa nang naw, ruol ṭha dang ka nei naw, ti lo thei dingin an nun a buotsai hlak a nih. Hallelujah. Zakai piengtharna chun aw, mi rimsi pasihai a huom a. A hleprukna a suknatnahai a huom a. Ei ram Kristienna testimony hang en ro. zu dawn mi ka na, damdawi thaw mi ka na, ruk kan ruk hlak a ti hi chu a common ta. Kei hi hlep ru mi ka na, testimony hi chu hriet ding a vang khawp el a. Testimony-a ṭhang chi khawm hin rak naw ning a ti. Nuhmeia um inhuot ka na, kei chu ti lem hi chu hril chi lo tawp hi na. A ring um ruol ngot um khawm ang deu hin ei um zing lai hin maw. Testimony-a khawm hin aw a poi lo ding chin hi ei thlang khawm a, ei hril a. A ṭha lo ti deu han an mi amen pui a, eini khawm thaw ṭha fut inlawi nei inlawi a mei a na. A ropui tak hi chu mi hriet khawm ei phal nawh. Isu kuoma hril khawm ei phal nawh. Sim khawm hi ei tum tak tak chuong nawh. Zakai hin chu aw thil dang a ropui e, thil dang hi, iem ei ti a te re me re hai kha chu hril pei le, a hlep rukna a khan a ṭan chawt el a nih, hallelujah. A thaw lai an hrawl taka khan a ṭan pawp el a nih. Chu chun an nawm chanchin ṭha in sunga gospel sandamna tlung chu. Thup ruk a nei ta nawh, ip ṭhen a nei nawh, fun ruk a nei ta nawh, a rengin. Ka sum zat ve, ka sum zat ve hi chu maw Lalpa ka ta naw hrim hrim a nih, a neitu'n um a nih. Ka hlawa ṭhang a ni nawh, ka pay scale sunga mi ni nawh, ka sum zat ve hi. Chuleiin chun hi hi chu pasie han chang raw hai se. Mi rimsi han chang raw hai se. Chun a zat ve ka la nei a hin ka hlep rukna hai a let lin. Zakai piengthar kha ka ngaituo an khuo le veng hai kha rangva inbawl tam ngot an ti ka ti nih. Ieng leiin am? A piengthar fuk e. Iengtin am a ti a Lal Isun? Hieng hin a ti nih. Vawisun hi ina hin sandamna a hung tlung ta, ama khawm Abraham naupa ni si a. Hallelujah. Hlep ru naupa kuo kha Abraham naupa, Kanan ram hluotuhai chi thlaa Lalpan a lak lut a. Israel sungkuoa tiemin a lo um ta nih. Unauhai, i tling naw hi Lalpan a hriet leiin Israel sungkuoa tiem lut che a. I fel naw ti hriet leiin naupa Krista sikin, aw van khawpui neitu dingin a mi buotsai a ni tih. Pathien beisei rawh. Ama beiseituhai kuoma Lalpa thilthaw hi aw inhnar a um a nih. Thlak hla tlak a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw seh.